Nhtoi nnan hte rau Karai Kasang a mungga hta jawm hkrum tsup shangun ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. An nau ni n-gun jawm la na npawt chyum ga gaw, Hpaji Ningli laika daw ba 3 kaji 12 kaw na 13. Shanhte pyaw pyaw nga lu na hte, naw hkrung nga ai laman e mai kaja ai amu galaw na hta grau kaja ai lam hpa mung n nga ai gaw, ngai chye nngai. Dai hta kaga, langai hte langai lu sha nna, tinang a amu bungli a akyu hta pyaw nga lu ai gaw, Karai Kasang a chyeju kumhpa rai nga ai. Ndai chyum ga hpe, Karai Kasang a chyeju kumhpa ngu ai ga baw hte wenyi lusha jawm hkam la ga. Ndai Hpaji Ningli laika daw ba 3, daw kaji 13 hta tsun da ai hpe lachyum hpyan dat ga nga yang, awng dang ai masha tai lu ai gaw, Karai Kasang a chyeju kumhpa re, ngu ai lam rai nga ai. KG atsang hta lung ai ma gaw, KG madang hta awng dang ai. Tsang langai lung ai ni gaw, tsang langai atsang hta awng dang ai. Dakkasu lung ai ni gaw, dakkasu atsang hta awng dang ai. Kadai mung kadai tinang du nga ai shara hta awng dang ai. Lit la nga ai magam bungli hta awng dang ai. Gun hpai nga ai amu bungli hta awng dang ai. Dai gaw, tinang a amu bungli a akyu hta pyaw nga lu ai lam, awng dang ai masha tai lu ai lam rai nga ai. Dai gaw, Karai Kasang a chyeju kumhpa re. Dai majaw, tinang a amu bungli a akyu hta kabu pyaw ai kaw, Karai Kasang hpe chyeju dum, chyeju shakawn na mai kaja dik ai lam re. Karai Kasang a chyeju kumhpa ngu ai awng dang ai lam hpe hkam la lu na matu, lai di mat wa ra ai lam ni hpe mung, Hpaji Ningli laika daw ba 3, daw kaji 9 kaw na 11 a kata kaw ndai hku shaleng da nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe dai awng dang ai lam lu la hkra, nambat langai, aten ahkying gugu ra ra jaw da sai, daw kaji 11 hta. Lani mi hta hkying hkum hkun mali, dai ahkying aten ni hpe tinang a amu bungli awng dang lam a matu atsawm sha hparan jai lang ra nga ai. Ga shadawn, yup hkring sa aten hkying hkum matsat, amu galaw aten hkying hkum matsat, lusha hkring sa aten hkying hkum matsat, yawng hkying hkum hkun mali. Amu bungli galaw aten hpe du hkra, hkring sa aten hku, yup ten hku, aten shama, hkring sa aten hkrai shatai ai masha gaw, galoi n mai awng dang ai. Masha nkau gaw, lusha hkring sa aten, yup hkring sa aten ni hpe du hkra, amu bungli galaw ten hku jai lang nna, amu bungli a akyu hpe shatsaw sharawt la ai ni gaw, grau awng dang, grau tsaw rawt mat wa ai ni tai lu nga ai. Nambat lahkawng, amu bungli shagu hta shakut sharang ra ai, daw kaji 9 hte 10 hta shaleng da ai. Amu bungli galaw ai ten hta, hpa lachyum n pru ai zawn nga hkra, hkam sha ai aten ni nga chye ai. Hpa majaw nga yang, hki ba ai majaw re. Hpa majaw hki ba a ta, ngu shaloi, ru yak hkrum ai majaw re. Tinang galaw ai amu bungli hta n chye nna yak, mahkrum madup n nga nna yak, yak jang myit ru, dai lam ni hpe n byin byin hkra shakut, shakut ai nga jang gaw, myit pu myit ba hki ba hkrum rai nga ai. Shing rai hki ba myit ru jang, nkau mi hkring mat ai. Shaloi gaw sum mat sai, awng dang ai masha n tai lu sai. Hki ba ai lam, ru yak ai lam ni hpe asum n jaw, shakut sharang, matut atsam dat shakut ai ni, awng dang ai masha tai lu ai. Tinang a amu bungli a akyu hta pyaw nga lu ai ni tai lu ai. Dai zawn pyaw lu ai gaw, awng dang lu ai gaw, Karai Kasang a chyeju kumhpa re hpe mungga gaw an nau ni hpe shadum jahprang da nga ai. Dai awng dang ai lam hpe hkam la lu ai shaloi, nambat masum, mai kaja amu galaw na, daw kaji 12 hta shaleng da, tinang ang ai amu hta pyaw nna, mai kaja ai amu galaw na hta grau kaja ai lam hpa mung n nga sai. Mai kaja ai amu galaw ai hte grau awng dang nna ngwipyaw ai ni at ai nga ga. Karai Kasang a chyeju kumhpa nnan nnan hpe matut hkam la sa wa ga law. Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam woi la nngai. Yawng hpe Karai Kasang a chyoi pra wenyi matut jahpaw jahtoi ya nga u ga law. Hkying dan shagu matu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a labran, matu hta ngai shim nga lu ai. Hkying dan shagu matu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a